Ang media rano rimani karon kai ani bike kemai thangka kai ani bike ni mumung kai R15 bike number kai TR06E 4659 bike number bofur paiman abo anabo paimani kai der bosor no kai tongka der topok thangka kai abo tabo bike kemai thangka jemanai borongno ang 5,000 taka rang dinai jemanai rongno bofur kamamani kai 22 tarik bo mas ne abo mo okoni mo mas ne na aga kamaman te kono piasa ko thangai yang ko dakhai jaka diden stre taka khaika kai piasa nayan hin to sawo borok ta ko khoskai khaya kota bike nini bike na nga tabuk je hastene lokorok ka nuk tongnai rona tam ko kasarnai hastene lokorokno je nungnai a bike number nungnai ano satun ke ang borokno magana khaya rang 5,000 taka rinai erpore ani phone number rinai ani phone number kai 8413892029 nom tam para hemontopara bo bengko khobja bisi khobja sampahwar pias ke pias sampahwar nin bung ke Ranjit Devarma bike ke samne bungoi bike ban bungoi na ke paimani ke besar balkha paimani ko 1 বছর 4 মাস পূজা কাটা ostomen ganang angkai tabuk angkai ostomen ganang kan ni nok nok ngo surum nung korok faine bela sa finance jok surum no phaye kan ma gendra khai tong phayo ikang miabo ostomen di mar horo nijin ostomen mar horo bat keri phana bo surum bo payabo Yamaha finance jok gang ka bo jok na finance rok gai ko mia finance rok gai agar tolani phayo angkai nok nong bat ke mamar saikna ka ango thana ingko khaimani bo phunuk bangno puri ka ngotam safru bro borok khen mari nai no jaska phano no bike dutuk mari nai bike ri me gai no ostomen sori je paya sak borok kok sau angkai nega tagni india fa bike sikeri angkai bahai ke ostomen sunai an yago bike sikeri kha abo ostomen suime mari no mas sunai no borok kam jeska pa mas sunai intana bai besar lai shu tong ni nara tak bai amne mo 1 mas lai shu tong khasiabo 1 mas daily phayo gamia ang kari maya 2000 taka rir hogara khatobo tan 30 tariko bora showroom ro ko roksa saka tam sala showroom ro ke abo ton mari sinai no hita boro kai boro mari sinai chabo onar chance khaja ngase kubuni nani onar ba chance khaja kuni no ostomen opaya kono mas sunai kabon bagin tabuk bat dutung na